Siltstone. Du, so e Schwein muss ich sei, hä? Ja, Mann, wie schaut denn aus? Könnt ja sei, dass ma irgendwo unten durchbricht, gell? In e andere Höhle. Ja, pass auf. 36 Eisen. Kann sich sehen lassen. Pass auf, was spricht denn da? Nix, gell? Ja, pass auf, ich grab noch e bissel. Weg das. Blaues Schwammerl hab ich schon gefunden. Salzstein. Mold haben wir. Ja, Mann, Eisen suche. Scheiße. Ja, Buam, da sind wir schon tief unten. Du, so, der Schlamm da. Ich mein, ich brauch eh, gell, für meine Ziegel. Scheiße. Keine eisenhaltige Mine, gell? Da, mit eine. Ja gut, natürlich taucht nix auf, gell, wenn du danach suchst, wie meistens. Pass auf, der Salzstein. Ich weiß gar nicht, der Salzstein, was tu ich mit dem? Brauchst zum Craften, gell? Aber für was? Ja, pass auf, Mold. Ja gut. Scheiß drauf. Eisen haben wir keins. Was sagt denn da? Auch nix, gell? Ich mein, auf der richtigen Ebene warten wir schon. Hätte da ist. Etwas Eisen. Aber auch grad zwei, gell? Aber warten trotzdem 36. Magnetite. Und Eisen, jawohl. Was spricht denn do? Zwoimol. Und Nummer 3 schun. Jetzt hab ich allerdings kani Super-Extraktor mehr. Was spricht denn do hinten? Scheiße, was hab ich gemacht? Ich wollt doch eine Fackel setzen. Wie schaut denn do aus? Jetzt bin ich schun, oh, beim Schifffahren schun unter Wasser. Das heißt, am besten grab ich net noch um. Ja, Burm, der beste Soundtrack für e Höhle. Besser kann's gar net werden. Krabbe, weg vom Eisen. Do werd ich zur Bestie. Ja, du, ha? Dieser Blender. Pass auf, weg mit der Peppel. Eine Muschel, die kannst du behalten. Du, so, mein Miro, do simmer. Ach so, der kennt mich gar net. Was blinkt do so? Ach so. Der Wormwood, tut der do drin. Das is die falsche Brut. Peppel. Ab damit. Pass auf. 36 Eisen, do drüben genauso. Du, sag mal, is do noch mehr? Ich mein, ich bin ja net gierig, aber bissel mehr schot nie. Ja gut. Mehr hat er nimmer. Was spricht denn do hinten? Stalagmit. Ich mein, ich brauch dafür nix, gell? Ja gut, ich schleich mich. Ja, pass auf. Jetzt hab ich doch, wart einmal. Da war doch noch Obsidian, oder? Ja, so mol, heit is do was los. Die Gruppen do, hä? Eine Last. Pass auf, Obsidian. Her damit. Okay, Buam, ich schleich mich. Bissje was am Operamme kenne, gell? Immerhin. Ja, pass auf, dann werd ich gleich mol das Zeig eischmelzen, gell? Okay, Buam. Meine Öfen, wie schaut do aus? Der Platz schon, oder? Infuse Crystal. Wart emol, ich brauch was zum Horzen. Das war der Schlamm. Zeig das. Dann werre mer die Bladel aa weiter. Und 127 Eisen. Wird e bissje dauern, gell? Dabei kannt ich, wart emol, ablone. Limestone Wall. Der Naturstein. Turmalin. Mold. Do drin gehabt? Net, oder? Vielleicht der Thomas. Wart emol, das könnt mer e bissje stacken, oder? Der Siltstone. Corrupted Stone. Wart emol. Etwas Tierisches. Den haue mer weg. Ja, du, wart emal. Meine Pilze. Die hammer doch do. Leute. Bissje Ordnung muss sei, gell? Ja gut, sei se futt, gell? Meine Erze, Thomas. Und Obsidian. Denk, das. Oder is das in Ordnung? Okay, Buam. Das heißt, do kann ma e bissje was bauen, gell?